Bismillahir Rahmanir Rahim. Ulama ekram, zedún niki murubbi ókkol asó, ar zedún membar asó, beggúnore mor torfóttu salam. Acá gorí mor murubbi ókkol beggún bála asó buli, alhamdulillah. Allah añáre bála raikké. Hás gorí ehón solodde situation, ehón solodde añárar hálot, yar baade ehón solodde Bormar decór hálot adde, héndilla añárar Arkanor zobinor hálot. Bhumika ki ói aibó hoódde híyanor ekkán icára loi. Endilla important time or maze asé, nizor Rohingya bái bondú ókkolore kissú politically advice hísabe asé, jankari dibolla buli házir óiyi buli hoito mone hoór. Endilla aibó time or maze zodi añára asé honókkan añára Rohingya bái boin ókkolore advice diba ze, monti aide nizor situation ókkolore asé hondilla gorí kiyá goríbo hoódde híyanor uore asé advice zodi indadi diya cúna no táke de hoóile, mumkin añárar koum de asé golot rastar maze fori. Yar agottún óiye de híyattún aró dorbedor, aró mumkin no óibolla, héndilla emergency hálotor maze asé, social media maze active ói aá foijjé buli hoito mone hoór. Foila cúrur maze añí ottún ekkán post di, baiththá mikká ekkán sabek di. Yiánor maze lekédde, héndilla Cóbbiyor maze asé, ziín niki baár decór hás karbar ókkolor goróde zaga ókkol asé baár dec loi. Héndilla hoekkán zaga Mog bagiye 300 gorí loi félaiye de héginore military torfóttun héndilla bol cókti apri o añloi de asé, tará de asé táikai goríbolla buli laimme de híyanore de asé tuntái gorér. Yar baade ottún yián ejlas no goríbar agottún hoito mone hoódde ki engoli military torfóttun de asé héndilla aibó ciña goijjé de 1 tarikká, August macór 1 tarikká, héndilla háit tinnán foijjonto toónore de asé tará wafes bagi ókkolor torfór átottún de asé wafes loi félaibo de híyanor ekkán atipíyo goijjé. Tolottún añí zekkán niki sabek lamba gorí di, híyanor maze picture or maze onora leká asé só, hás gorí ehón solodde situation ibá héndilla system loi zaibo de híyano 100% maze 75% foijjonto nengere political gorí ókkole de asé, wepe tuntái gorédde héndilla lot faiggi. Héndilla de asé muni bon de asé, cóbse tungku aibó ciñabi, neme sumuri seikonsi samrami. Háit tinnán foijjonto toónore de asé héndilla aribo mani zorurir hálotor uore de asé tará híinore sungsai commission ókkol lami baade hítara de asé héndilla neme cíñle gorédde héndilla force ókkol lami military torfóttu wafes loibolla kucíc goríbo de héndilla buli hoi eddún tará ciña goijjé diya. Tóile ere tolottún aró lamba gorí leikké de yiánor maze ki hén goilé, héndilla military torfóttun de asé, second de Mandalay de engoli bujito mili baade, héndilla nowan tainga de peni. Hás gorí háit tinnán foijjonto toónore tará bagir torfóttun de asé loi félaibo buli hoi eddún. Tará de asé taiya ubedi sumuye de asé endilla kanun motabek de asé aiyé gorí soñra gorí zaibo hoódde híyanore July macór de asé 31 tarikor din de asé military torfóttun de asé ene ciña gorí félaiye. Héndilla de asé Mandalay deng, Muku Apa Awen de asé tinnán muni, héndilla Sagaing, Ticheng, Kamle Mu hoódde híin loi mili baade de asé nowan toón. Héndilla Mogwe deng, Pau Mai Muni adde, héndilla fañsán toón. Héndilla Champion de asé Mumie, Chaume, Tipo Muni, héndilla mili baade 15wan toón. Héndilla Kashempini, Shueku, Shipemu Apa Awen de asé fañsán toón. Héndilla de asé Champion, Palawa de, héndilla de asé, Palawa de, héndilla de asé, Yakhampini de asé, Yembe, Pauto Apa Awen de asé, 14wan toónor foijjonto tará de asé, Kayapini Pasong Muni adde Apa Awen tinnán toónor foijjonto tará de asé, mumika híinore hárai félaiye de híinore wafes loibolla, héndilla sai api awa de asé, tará de asé, lamibo de híyanore de asé, military torfóttun de asé, tará uán ciña gorí de félaiye. Military torfóttun de asé, híyanore taiya uán ciña goijjé de híin óite gile, ar tará hámaka iínoré wafes loibo de híanor income beci de kiyólla héntu gile military torfóttun zeggúa niki ana accílo, decór ana accílo, tará de asé Kalungoré daki baade héndilla, decóre kakui goré de héndilla, Kalung foisi uggúa tará cemciya gorí baade tará de asé ana ek goijjé. Ana ek gorí baade muúntu aiyédde Caula Tedeng ibár mazé de asé, tará de asé decór náde uggúa de asé bút goríbo, Bormar decót. Bút híbar noóibar agottún de asé, tará sókkuwa goijjé de héndilla nemi ókkolore de asé, tará farafán táikka goríbo. Hér bútore ekkán important jinis táigiyé de ki Arkan. Arkanor mazé zehón añára Rohingya majority hísabe así, Mogottún aró de asé dui lombor majority de asé añára Rohingya. Ehón solibó de lorai híbar mazé nosolibó, lorai nogoríbo de híano hoi nofarir, goríbo de híano attijja proof gorí nofarir. Ekkán painting óiye de ki hén hoilé, hánar rocót loi de asé manúic beca beci dukkót fori zaibo de héndilla hálot ókkol dahá zar. Kiyólla hén dekíle ehón ze uggúa niki de asé Arkanor mazé mal fottor golar, ín beggún Indiattún ade Bangladecóttun beci issá golar de híanor proof asé. Rasta hínor muda muda de asé, héndilla de asé navy ókkol, héndilla de asé Kingseng ókkol, héndilla fouj ókkol, tará rasta hínor uttú bon gorí dilo. Héndilla hánar rocót golani ola gorí de rasta lenjong hín fek goríbo de hían foila first thík. Lorai nogoríbar agottú rasta hín tará bon goríbo. Rasta hín bon goríle, kiyólla bon goródde hén hoilé, hán háilo nofaillé mottor manúic komzur hálotor mazé fori zaibi. Manúic de asé noromor hálotot ói zailogói mottor, Mog bagir hálot de asé, decóttu ókkole abas tulé fán, héndilla rasta ókkol tará ki gorí felibo, bon gorí felibo. Hér de asé sirif Mog duk faibo de no, Rohingya duk faibo. Héndilla duk nofaibólla gorí tará 90 din thaim diyé. 90 din thaim ibár bútore ze zettú fare héttu hánar rocót ókkolore 3 macór antas hánar rocót ókkolore de asé meherbani gorí ze zettú fare héttu nengejá mazé fuzi en tákile taráre hoi top híyan gorí baade hánar rocót ókkol tuáñra miror bútore golai rakó. Honódilla háiyar don jan basai faribán. Ehón aiyédde thaim yían añárar laburi de asé beca beci nazuk, fura Arkanor laburi de asé nazuk. Military hámaka táika goríbo, goríbo. Tará sókkuwa goijjé hín de asé tará wafes loi felibo, hámaka loi felibo. Yíanolla buri de asé, zedún niki añárar Rohingya bái boin ókkol Arkanor zobinor mazé asé, Allaye beggúnore de asé hefazot rakók. Lorai gorónottún aró hánar rocót beca zoruri. Lorai goróya goríbo, kintu pablik zin asé hínottún hánar rocót muúntu rasta fek ói zaiboi. Tiañ tái eddún de asé sol kini hái nofaribó de héndilla thaim, raror thaim foribó goi de híano de asé antas gorír. Hétolla buri message ín fúnonor baade yó zeddúr fare héddur bidecór mazé héndilla fuzi en tákileyó tiañ foicá ókkol loi baade mal fottor fadde cómot mazé héndilla mal cómot ókkol loi top híyan gorí de asé fare fán gorí, fuzi en der hábe fare fán gorí, héndilla de asé mal cómot ókkol tuáñra sizain gorí rakíba de híanore agottí cuting sóke ziyán dekír yían koumore hoi de dibori hoitó mone hoór. Héndilla Mog ókkole de asé héndilla hána fottor ókkolore beca beci siling gorédde dahá zar, héndilla tará hána rocót ókkolore tará zoma diyé dahá zar. Toi héndilla de asé añárar Rohingya bái endottún, bóin endottún de asé hána rocót beca zoruri asé de thaim 90 din thaim yíanor mazé meherbani gorí tuáñra hána rocót ókkolore de asé safe gorí de asé rakíba buli acá gorír, yían agottí cuting hoi didde. Buzí faijjó buli acá gorómor. Assalamu alaikum wa rahmatullah.